Nüüd oleme paksult riides, sest nii küll õhtu on pime. Pimedas on kindlasti külm. Pimedas on ju külm. Ja siis me oleme karnevali üldse ei viitsi, aga kui me siin juba oleme, siis proovime. Sardiinimatus. Jah, sardiinimatus. Enne võtame fancy'st aparaadist. Kas oled näinud, mis siin sees on või? No, siin on süsteem. Siin on see kloor, millest see kloor, millest sa enne rääkisid. Eile oli tõesti vesi nagu imeliku maitsega. Praegu on ka või? Ei ole. Sealt teisest masinast oli minu arust imelik. Jah, siit tuleb parem. Ma ütlesin sulle kohe. Ma tean jah, see veevärk oli sinu kanda, aga ma eile võtsin korra üle. Alles. Seal teisel on meil 2 nuppu, siin vaata 4 nuppu. Ei tea. Issand, kui ilus pusa see on, on ju. Kui ilus. Nii ilus. Teed, mis ma naeran või? Et kõigepealt on ja ma ütlesin, et ma võtsin liiga palju riideid siia kaasa. Ja siis ma praegu vaatasin neid, on ju. Siis mul on uus pusa. Sul on see uus, väga hea. Ja sul on ka uued teksad. Jah, sest ma võtsin sinu teksad kaasa. Jah, sest meil läksid teksad. Sul ei oleks teksasid, kui ma ei oleks. No mul oli pikad teksad. Ühesõnaga, me ostleme päris palju. Ma mõtlesin, kusjuures, et võiks teha. Kusjuures me oleme ühe päeva ühe korra. Ei, me käisime tegelikult nagu siin. Me ei ole nagu siin Santa Cruzis me ei ole üldse nagu ostelnud prioriteetselt. Samas ostsid ka selle käekotidena. Kogemata me lihtsalt nagu, see juhtub. Issand, kõik tuututavad uues. Jah. Siin haisab kuidagi praegu. Mul on nagu kardiat on vaja. Kardiat on vaja, jah. Mul said mõtted praegu otsa. Kui lihtsalt lilla. Nii, need on need lilled, mida ma tahtis näidata. Nii. Vaata, kõik lähevad praegu. Näe, vaata, kui seal tunglemine, kõik. Me oleme õigel ajal, ma arvan, täpselt. Ma olen hallis. Nii, juba üks käib. Keda ta taga ajab? Või mis toimub? Ei, punane on. See vist ei olnud karnevaliga seotud action. Seni, kuni me ootame siin valgusfoori taga, mida sa sardiinimatustest tead, mida me vaatama lähme? Midagi ei tea või? Miks sardiin? No. Nii. Ma küsisin ChatGPT käest. Teisel korral ta sai aru, millest ma räägin. Need on sardiinimatused, on osa Tenerife karnevali Tenerife? No, see on siuke jama. Ja ka teiste Hispaania linnade karnevali lõputraditsioonist. Sardiinimatused on karnevali sümboolne lõputseremoonia. Korraldatakse humoorikas teatrilik matus, jutumärkides, kus tehakse suur sardiinikuju. Seda vist on tihti papist ja puidust. Toimub paraad, inimesed riietuvad leinajateks, sageli väga üle võlli, mustad loorid, draama, paroodia. Jäta see... Sulle ei meeldi ChatGPT selgitus või? Vaata, kui ilus siin on. Vaata, need on need kirjanikud, lauljad, Rembrandt, Botticelli. Väga ilus. Gaudi, Eiffel, Kahlo, Bosch. Paduvei, me oleme siin samas pargis. Jälle jääme siia kinni. Natukene. Hakkasin matustele minema. Nii. Jääme siia. Näe, vaata, inimesed ongi siia nagu jäänud. Vaata, siin on mingi kõrgem koht. Vaata, siia saab seista ja istuda ja... Näe, sealt võib-olla midagi tuleb ka juba või? See on meie positsioon, jah? Jah.
põhivärk on jätkuvalt mehed naiste riietes. Selle karnevali põhiteema. Nii, loe. Ma nii kõvasti ei taha karjuda. Okei, ma panen nii. Et ühesõnaga tuhkapäeva esimene paastupäev on saanud sellise nime erilise riituse tõttu, mille kohaselt puistatakse sellel päeval toimuval missal usklikele pähe eelmise aasta palmipühadest ülejäänud põlatatud palmipuude okste tuhka, mis sümboliseerib meeleparandust, alandlikkust ja inimelu haprust. Sel päeval toimub kurioosne rituaal sardiini matusel, mis on rongkäik, mis parodeerib matuse rongkäiku, lõpeb sardiini kuju põletamisega. Rituaal sümboliseerib minevikuga hüvasti jätmist ja ruumi loomist kõigele uuele, heale, helgele, mida uus aasta toob. Kust siis see pärineb? Siis üks legend räägib, et homme tekkis 300 aastat tagasi Madridis, inimesed kogunesid siis esimesel paastupäeval tänavatele, korraldasid sümboolse mineviku matuseid, küll aga ei matnud üldse kala, vaid erilisel viisil tapetud põrtsast, keda kutsuti Gerdiinaks. Aja jooksul sai Gerdiinast sardiina, siis tapetud siga asendatud täidetud kalaga, et alustas see, mida me täna näeme. Ja teine versioon ütleb, et kuningas Karl III tahtis karnevaali nädala lõpus korraldada uhked pidustusi, käskis pidustuste ajaks linna tuua suure sardiinipartii. Päev oli väga palav, kuigi oli talv ja kala oli eritnenud, hakkas lõhnama lämmatavalt. Kuninga alamad ei mõelnud midagi paremat kui sardiin matta kaasade kompost. Pärast seda muutus rituaal iga-aastaseks sündmuseks. Ma ütleks, et see teine versioon on tõenäolisem, sest see lämmatav ais on tänapäeval säilinud. Jah, see aisuvärk on tõesti osa asjast. Aga ühesõnaga, et see siis tähendab mingit vana maha jätmist ja uue loomist. Nii, nüüd midagi sealt tuleb. Midagi tuleb. Nüüd nad aetaksegi minema, arvan. Näe, vaata kõik tõmbavad. Me oleme ka siin ääres. Vahepeal märkasime, et seljakoti üks sahtel oli lahti. Meil oli see tegelikult... Ei tohiks midagi. Et seal sahtlis meil muidu kogu aeg ei olnud midagi. Et näis, kas meil on midagi kaduma läinud. Need on neid härrasid, me näeme iga päev. Need on meil tuttavad härrad juba ilmselt, jah? Kuna see kõik toimub siin meie hotelli vahetus läheduses, siis see mingi pööre, nad pööravad seal nurga peal ära, siis siin on väga vähe rahvast, et selles mõttes meil on nagu päris head positsioonid. Nii, midagi siit tuleb. See nagu rikub veits vaibi ära.
Mis tal juhtub? Mingi tundub, et tuleb mingit sketši teha, et mingi ei ole raske. Embarazada. Mira. Ay, ay que me mato. Ay, estoy sufriendo. Nad on rollis sees, noh. Muy bien, gracias. Sa oled fotograafia peal. Las carrozas del año pasado también pasaron con música. ¿Tú cómo sabes? Al final no fue tan suave, ¿no? Ma ei mäleta eestikeelseid sõnu. Kusjuures on jah? Viimased pikad kõrtsmikkulli. Kas see ongi selle seamatuse lugu võib-olla? Originaal. Nüüd sealt tulevad mingid väga suurejoonelised. Dime algo que te vaya a contar, dime algo. Paremat positsiooni, põhivärk tuleb kohe. Nii, sealt tuleb seda viin. Sest maha. Lõpus pannakse vist põlema, on ju? See ei ole plastik ja see ei ole eriti jätkusuutlik. See on mingi see ikkagi. Ja niimoodi see karneval siin karavan läheb, ütleb niimoodi. Vaata, kui palju neid inimesi sealt kõik tuleb ja tuleb. Niimoodi see on, hüppad võpsikusse Ja siis haiseb. ja siis see haiseb kõik siin. Muud moodi sa paremat pilti ei saa. Ema on fotograafia peal ja ütleb nii, et hea pilt. Jookse veel edasi. Seda ma ei märgatki enne, et mingid nunnad ja asjad valvavad või mungad või kes mingid mingi jooksukas. Kas sul on hea meel, et me ikka tulime või? No jah, mul on pilves juba. Seda küll jah, siin endal pole seda kanepit vaja hankida. Pilv on kogu aeg ümber. Aga ma ütlen, Silmad kipitavad. aga ütleks, et see on parem kui see kusehais. On. See nagu... Ei vaidle vastu. Jah. Et see kusehais on nagu ikka matab. Et see peaks tegema
peaksid selle pöörde tegema, jah. Jah, siit nad keeravad siia alla ja siis lähevad mere äärde. Nutt jala ja nii ma ei tea, mis see story on, aga alama peab. Et jah, siin on juba vaata sellised nagu mulle mingid grupid, vaata nagu üleile. Võib-olla need grupid on ka tulnud ja karnevali lõpetama, aga siin ei ole enam niisugust koordineeritud mingit tantsude värki, kõik teevad taapuni ja väga äge. Ja tundub selline nagu päris. Saavad hirmutasti endal naerdu pidanud. Kõigil on tore olla selline lõbus kogukonna üritus. Ja see tundub nagu vahvam kui see, vaata kui nad üleile mordida nägudega meie eest nagu mööda läksid niimoodi, et peab jälle minema. Tühte nägudega. Täna on vaata, see tuleb veel mingi asi. Täna on kõigil juba tuju ja kell on ka paras aeg juba. Kell on ju 10 läbi. Et see tundub nagu selline autentsem asi, jah. Meil on oma baar. See on nagu living the life, ma arvan. Elu parim. Neil kaasas. Pigitool on kaasas, see on ka praktiline. Nüüd vist nagu päriselt ka lõpp. Ja no ikkagist nagu ma arvan, et laulupeo rohkeik on pikem. Ei, seda muidugi. Kordades pikem. Ilmselgelt hästi palju nagu ühineb nendega. Ja tuleb rahvast juurde. Randa, mida me ei viitsi teha. Et tuleb juurde seda seltskonda. Ja siis linna jooma, noh. Ja pissile. Jälle, oi. Üksmed pikalised. Lehvitavad ja... Ta nüüd vist ikka lõppeb ära, aga see nagu laulupeo rohkeik on kindlasti pikem. Ei no jaa, aga see on viimane lõpetamine need eelmistele päevad. Ja, just. 3 tunnised. Ja nüüd läheb kõik linna ja randa pidutsema. Ja pissile. Selle peale. Ei, need lõpujutud olid ennatlikud, väike paus oli lihtsalt, sealt tuleb edasi. Tuletõrje on ka platsis, igaks juhuks nurga peal. Ja siis kohvik on ka avatud mugavalt. Ja me lähme jälle läbi selle lemmikpargi. Tead, mis ma veel mõtlesin, et noh, kui sa vaatad seda sardiinimatust, mis me just vaatasime ja milline möll ja pidu ja noh, see nüüd käib juba siin tegelikult nädal aega, aga täna kindlasti. Et see on neile nagu tähtis päev, on ju. Ja nüüd mõtle seda näiteks aastavahetust, on ju. Meie külake ei ole mitte ühelgi päeval nii välja surnud kui aastavahetus. Noh, midagi ei toimu, on ju. Ja samamoodi vaata, on ju, et meil... Just. Ja meil on ju nagu jõulud, see on mingi tähtis päev, on ju. Neil on jällegi see 3 kuningapäev. Et jah, igal rahval omad kombed. Mina üksi ei saaks siin hotellis käia. Ei saa ju, mis surnud kala meil siin on ka sardiinilapud läinud. Ma ei tea, täna on jah. Kala järgi. See on see surnud sardiin. Äkki see käib asja ju? Võib-olla see teatuslik, jah. Eksklusiivne see parfüüm. Sest see samas ma ütleks, et see ei ole nagu selline roiskond. See on selline... No ei, no see on ikka paha. Ei, see on selline nagu, et keegi on päev läbi neid krevette praadinud. See on nagu praetud krevetile. See on täpselt sama nagu see siiamaali kalapoes. Või seal korteris. Siiamaali seal ka. Ma ei tea. Ühesõnaga siin veits haiseb. Täna. Muidu ei haise, muidu on väga tore.
aga noh, penskarid lähevad tuppa ära. Kuule, ma ei mäleta, millal mina nii hilja üleval olen olnud viimati. Mina oleks küll veel peale. Oleks jah, tuleb uni peale. Ikka manus on ainult number. Uni on elu. Nüüd me tulime hotelli ja vaatame, kuidas raamenit tehakse. Mõtlesime, et õppimisega ma lubasin enda kanda võtta, kuidas neid nuudleid ise teha ja ema lubas puljongi ära õppida. Vaatame seda, kuidas šooju raamenit tehakse, mida ema täna sõi. Mine 5. Me jääme stakki siia. Näe. Ei, see on NASA. Selles suhtes, et nagu isegi nagu uudis ikkagi võtab aega. Nagu mõtle, see uudis pidi juhtuma, jõudma Hispaaniasse ja siis jõudma meie lifti. Ja meie lifti pidi jõudma uudis, et mis saarte vahel Vormsi ja... Seda ei pannud tähele, Estonia oli suure. Kahe Eesti saare vahel on avatud jäätee autodele. Oli selline uudis meie lifti telekas. Hommikul vara, jah. See ongi pakkimise peaproov enne Eestisse kolimist. Laiendatav on ikka päris hea. Wow. Very good, very nice. Ma saan mingit... Ma ei mäleta selle nalja asukoht või päritolu, aga... õige. Õige, sa ütlesid eile mulle. Ja. Ja need saksa hullud eile tegid restoranis sama nalja või? Seda küll. Vaata, nad ka teavad, millisesse lifti minna. See sobib sul tõesti kõige paremini nendest. Nagu oleks võtatud. Ja siis? Selleks ei tohi tõsta. Ma ei tõstnud, ma tõstan siit praegu. Lähe vaata nüüd. See on see tee või? Ja see on midagi muud ju. Tead, mis ma arvan või? Et ma teen check-out'i. Ja sa seisad eemal, et sa ei saaks teada, kui palju minibaari arve on, sest see võib sul ärevust tekitada. Juba tead või? Kus sa teadasid? 9 eurot. Kus sa teadasid seda? Nii ongi meie minipuhkus selles imelises spa-hotellis läbi. Jana maksab seal mingeid viimaseid arveid. Minibaar maksaks ja nii edasi. Ja siis lähemegi bussi peale, sõidame koju Laskaetasesse. Ja oli äge, mulle meeldis. Ja võib-olla tuleme järgmine aasta jälle siia samasse. Ei ole välistatud. No, kuidas läks? Häid uudiseid. Nii. Kogu meie minibaari pralle ja basseiniäärne pralle oli kokku 8 eurot ja 60 senti. Nad ei tea seda ühte õlut veel. Selle nad võtavad sul krediitkaardi maha. So sorry. Ei, see on okei. Ma arvan, nad ei ole ka... takso kohta küsisid midagi? Ei küsi, see ei olnud. Tema eriala. Okei. Pai, näeme kodus. Ma arvan, et peame siin pargi nurka peale minema. Ütle vlogile ka midagi. Tšau! Keset tänavat ristmikku arve maksta ja... Keset teed. Keset teed. Pagasnikud lahkavad. Tõesti hull. No lähme. Ja siis sealt minu uksest ei saad väljagi. No jumal tahab, et seal tahaks mingi surnuks süüa.
kiirtee, mida me väldime. Nemad seisavad, meie sõidame edasi. Nutikas bussijuht. Kena temast, sest noh, tal on ju vaata nagu... Eks tal on ka ikka graafik ilmselgelt ju. Ma ise mõtlesin korra, et ma läheks... Tahad soovitad talle? Aga tuli ise selle peale. Ei noh, ma mõtlesin, et huvitav, et kas ta teeks, et ma läheks... Kas ta võib nii teha? Jaa. Tundub, et ta võib. Me oleme siin poole tunniga liikunud võib-olla 2 kilomeetrit. Aga ma tead, mis ma mõtlesin? Vaata seal eilsel sellel sardiinimatusel on ja. Tead, mida seal ei olnud või? Seal ei olnud sellised alaealisi ei olnud. No muidugi siin ei tohi alaealisi. Just, täpselt. Ei no vanematega teoreetiliselt võivad on ja. Aga noh, vaata kui teistmoodi need... Sa vanematega ikka sinna lähed. Vanematega oli ka vaata, seal oli üks tüdruk, oli meie selle taga seisid seal. Ei, nemad vaatasid jah pealt nagu beebid või noh, ta oli täitselt... Ma mõtlen sellised vaata meilisugused ja nagu sellised nagu varanoori noh. Et sellised ei olnud üldse, et ma kujutan noh, et Eestis oleks nagu selline pidu rongkeik on ja siis nagu noh... Jah, et siis oleks täiega palju. Et ainult sellised ikkagist nagu 21 pluss. See ongi täiskasvanud kõik endalt. See oli nii öösel. No seal minu akna all need lapsed mängivad palli sama kellaeg iga õhtu, et see nagu selles suhtes nagu ööga ei olnud seotud. Millised lapsed? Et minu akna all Kaietases on kogu aeg mingi pall, no mingi party käib siis, kui mina hakkan magama minema. Et jah, ainult 21 pluss üritus. Isegi ei olnud nagu sisse pressinud ennast. Väga võttu. Ise peab avama asju. Naised tegid ukse lahti. Ära tormab sisse. Tead, mis va? Nad ei saa seda võtta mul krediitkaardi pealt maha. See on üks väheseid hotelle, kus ei küsitud krediitkaarti. Nad oleks pidanud vaata helistama room service'isse, et kuulge minge tšekake. Selline nunnu, selline kodune tunne on tagasi tulla, on ja? Selline cozy, tuttav torm ja tuul ja tuulest viidud. Kodupood ja... Nii, nüüd me oleme kodus tagasi ja ma tahtsin öelda, et aitäh, et sa seda vlogi vaatasid. Ja kui meeldis, siis pane subscribe ja like ka. Et siis näete järgmisi videosid ja siis meil mott tõuseb, et teha veel vlog. Tšau, tšau!